Bupati Gianyar I Made Mahayastra ingetina teken Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian. Soalne, Gianyar nganti jani konden mayah insentif tenaga kesehatan ane menangani COVID-19. Mahayastra mula ngakuin maan ingetina uli Mendagri. Ia masih suba ngirim surat ke staf Menko Kemaritiman dan Investasi unduk kejadiane di lapangan. Ia ngorang insentif nakes lakar kebayah metahap. Uli tahun 2021, bulan Januari nganti Februari. Mayahne lakar sesuai aja amprah uli rumah sakit teken puskesmas. Mahayastra nerangang, nakes masih suba maan pendapatan uli tambahan penghasilan pegawai, gaji pokok, jasa pelayanan, aja insentif nakes dalam penanganan COVID-19. Tim Bali Express ngelaporang.